Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam. Intay ibasa ti Salmo 128, versikulo 2. Lakamam to ti bunga tinagbambanugam, kat naragsak kan narangay kanto. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok dito'y drama tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Anyat ko nam anapatit ni Bagam Elena. Masikugak, Paul. Isuanas kan ngagkalay satan. Masapul at akdaram ti sikog ko. Pasensya kan. Saan ko amatakdaram ti sikog mo? Ibaga akong tipudnoken ka. Addan asawak. Anya? Inalilaw nak, Paul. Pakawanan nak, Elena. Nga makaamukan iti sikog mo. Diyak mabalin na talikodan ti pamilya. Hawanan kay tibain. No saan mo akabalan at akdaran ti naramid mo? Siyak ti agbalin nga amakan ina ti sikog ko. Saan ko kasapulan ti kaskan ka? Ulitek kid daw iti pamakawan kan ka, Elena. Pumanaw kan! Anya ti ko na, Melena. Masikog ka. Wen tatang. Pakawanan da ko ma. No nagsikugak ka saan kami pa yan nagkasar ka ni Paul. Ay katagkasar kayon Ibagam kini Paula dumanon dan. Sana ka mabalin nga ikasar ni Paul, tatang. Ha? Day, apay ngay, asaan na ka mabalin nga ikasar? At dagayam asawa na nanang. Anya, no kasta, aganak ka balasang. Ay, Anyang arod nga iti maramidak nanang. Katinalilaw nakmat day Paul. No apay nga min nagpalilaw akin kwa na. Apay, saan mo ka di anadnadlaw nga dagayam asawa ti kaayan ayat mo? Saan nga rod nanang? Iso papabasulik ti bagik. No apay akastoy tinagbanagag. mala. Saan mo na babalawan ti bagi manak ko? Saan lang matasikat ti nakapasamakan ti kasta? Tinapatag. Ammom ti bumangon no naitibkol ka man. Ikarigata ka padakkalan ti anak ko. Adda kami, anak kasagana amang tulong ken ka, anak ko. Pudno ti ko na ni nanang mau anak. Saan ka ngagmay maysa? Adda kamay amang tulong ken ka. Agyaman akada kayo, nanang, tatang. Siya kon, ti mapan mangitulod iti anak mo iti pagadalan, Elena. Alaman nga rod nanang. Katada pa i-deliver ko nga order da siumay kan Shanghai. Talaga nga adumot ti agorder ken kanya. Uray kasano, agsuswerte aklat tamat nanang. Nalabit ang nagbalin aswertem ti anak mo. Wen nanang, katgapo ka ni Lili amin dagitoy nga aramidak. Malaganos ka anak ko. Adda kami laang dito'y kanitatang mo amang tulong ken ka. Siya kundi mangitulod ken ka itay di pagadalan, apo. Ni nanang ngay, apong. Adda i-deliver na nga order da ken kwa na. Simot ni nanang. Mas asyanak kan kwa na, no kasta nga agi-deliver itila ko na. Ngamin, magmag na nga uray nagadayo. Para ken ka ti aramidan ti inam, apok. Iso nga agagat ka ko mga agadal. Tainton makaadal ka, si kanto mo ti tulong ken kwa na. No syakto ti addaan trabaho na, apong. Saan kunton apagtrabahuan ni nanang? Agtugtugaw tulaangan nga agmalmalam. Ay na, makaparay aw kamot nga ubig. Nala, umay kakit din. Tama nga numala daw kan, ijay pagadalan niyaw. Ay na, agkalingutan kan, Elena. Kasano kat nagadayo ti pinagnam. Agtugaw ka pa'y ta agpalamiis ka. Ay, saanan manang Cora? Agyaman aklangan. Saan ka kading agbabain? Agina ken nagmirinda ka pa'y sakbay abayadak ti order ko. Amok nga adayo ti pinagpagnam. Agyaman manang Cora. Awan anyaman na. Bilibak ken ka. Gaputas si kan tinagbalin nga inaken ama ti anak mo.
Adamat natatangkan na nang akatulungak manang. Saan mo kumatagidaksan no damagak? No sa dino ti ayan ti ama ti anak mo. Nailaw anak iti addaan asawa manang. Inalilaw nak. Ado at talaga ti manangalilaw a lalaki ita a panawon, Elena. No saan ka nga gananad, talaga ang mabiktima ka. Anyat oras sa ni Elena, tabiin, maturog kan. Ilipas ko langan abalkutan dagitoy order da siomay kan Shanghai para inton bigat tatang. Intun kwan, nakaala ka iti sakit mo. Kapo iti kanayon mo pa nagpuypuyat. Sandak apakadanagan tatang. Kabailak paymat. Kasapulak ti aggagat para iti masakbayan ni Lily. Da kayo kit di ati maturog, tabawal ka da kayo ti agpuyat. Mala. Umunak nga ruda na maturog. Sumarunukan taon. Saan mo nga abusuan ti bagay? Wan tatang. Mariknak mat iti bagik, no kabailak pay wano sa anan. Nanang, umadanin ti panaggraduar ko iti elementarya. Ag high school akton. Wan nga rod anak ko. Iso akasapulan ti panagsalukag. Tadumakdakel ti magastos para iti panagadal mo. Kabaalam ka di pa'y, nanang. Amangan no marigregatan kamot ta namang papaadal kanya. Aramidag ti amin akabailak tapno makaadal ka anak. Ikarikmat, nanang. Igaid ko ti agadal. Iti kasta, matulungan kayon tumat. No saan lang nga naimas dagiti aramid mo a Shanghai kan siomay, sana kumaakanayon nga agorder kan ka, Elena. Dakkel atulong mo kanyak ti kanayon mo apanagorder manang Cora. Uwan gayam, para kan ka dagita ang nakakarton. Ha? Anya dagita nakakarton. Naggapo iji abroad dagita badbado. Saan ko akursunada? Isaw nga itid kun kan ka. Amok ngamin, saan mo amay turad ti gumatang iti baro abadom. Agi amanak manang Cora. Talaga sa anak ang makagatang iti baro abado. Tapang panunutak ti panagadal ti anak ko. Sana bale, makaginawa kan to. Apaman ang makalpas ti anak mo. Nasapay la kumaamanang. Apay no padasam mo ti agkid daw iti tulong iti ama ni Lily. Saanan manang? Amangan numapaayak laang. Obligasyon na mo't ati tumulong iti putot na. No, da panunot na. Iso kumamot ati ag voluntaryo nga agitan. Ang mga no ti ipagarob na kat kabailam, iso saan na apagan ano ti tumulong. Sige, bayam manang Cora. Padasag ti dumawat iti tulong iti ama ni Lily. Anya ti masapol mo. Itaman langan na nagpakita ka. Tulungan na kumamat para iti panagadal ti anak ta. Pasensya kan. Ngam adda amin iti kolehyo na iti putot ko. Makaamu ka pa lang ka ni Lily. Ngam putot mo mat ni Lily. Rumbang laang nga suportaram. Mabalin ka di, Elena. Saan ka nga agpili? Pagsardangam nga agadal ni Lily, no saan maakabala na pagadalan. Saan nasakti rang-rangam. Talaga kaya mga awan pakibiyangam iti putot mo. Sige, manipod ita. Saan akon nga umasidagkan ka? Rumbang laeng. Tama nga no makita na kapay ti asawak. Si kapay ti poon ti pagapaan mi. Nanang, nabayagan akayat ko adamagan kada kayo daytoy. Ngam italang ama iturad ko ti agdamag kada kayo. Anya day ta, anak ko. Sa nga 17 ti tawin ko. Ngam aging gaita. Di yu pa'y nadakdakamat ti may papan iti amak. Pasensya ka na, anak ko. Ngam panagkunak. Saanan arumbang ama amam no asino ti amam. Saan matlang nga interesado kan ka dayjay? Di na kantupay pagan ano atulungan iti panagadal mo. Kasta ka di, nanang. Urayam latan nga iso ti umasidagkan ka kat iam-am mo na ti baginakan ka. Total, am mo namat nga adda putot na kanyak. Sige nga rod, nanang. Urayak latan,
Ayam mo ni tatang tibagi na kanya. Agkuleyo kan anak ko. Anya kurso ti kayat mo. Kaya't ko ti agbalin nga abogado, nanang. No day ti kayat mo. Sige. Ikarigatak anak ko. Saan kayo amadanagan, nanang? Igaod ko ti agadal. Tapno masupapakak ti adu arigrigat yo. Saan ko matkit di akid dawan ti panang subad mo kanyak, anak. Naragsak ako no makitak to anasaya at ti kasasaad mo iti biyag. No nasaya at ti kasasaad ko, mairanod kayon tumat, nanang. Alang harod anak ko, say-saya atang ti agadal. Nanang, itatanakalpasa kon kan makapagtrabaho akon, saan na masapul nga agtrabaho kayo pay. Kabailakon nga ipaay amin akasapulan tayo. Dakilan ti balay tayo. Addan bukod tayo alugan. Anya pa'y lahang ti sapulan nyo? Ay na, sapulan mo ti bagik ti trabaho anak ko. Diyak mat na irop nga agtugtugaw latan dito'y balay. Alang nga Rod, angam saan kayo nga agbambanog Saan kayo amagmagna amapan agi deliver? Usaran nyo ti lugan. Wen, kabailak matkit din nga imaneho. Tapi nagaadal nakit nga rod iti driving. Alang nga Rod, agan-anad kayo iti panagmaneho yo, nanang. Amo, Melena, naragsak kami na matay kanitatang mo. Ngamin, makita may anasaya at anti kasasaad yo kanilili. Kasta nga agpaiso, anak ko. Numalagip ko, dagiti adu arigat mo iday. Kasladyak mamati nagbalinan na kastoy tibiyag mo ita. Narangayan tibiyag yo nga agina. Narangayan ti biyag tayo, tatang, nanang. Iso mapalin ka di. Saan apatay ti ibagbagayo, tatidog pa'y ti biyagyo. Oray kayat may, ngatidog pa'y tibiyag may. Saan may matatanggal ti agos may, anak ko? Naragsak kamen. Gaputan na danon mi ti kastoy nga edad may, anak ko. Ada kaasi ti Diyos, tatang, nanang. Agkid daw tayo laang kenkwana. Patgan na tayo. Talaga nga sinsado kan, Elena. Di ko checkan nga umay agi-deliver ka dagiti order kan ka. Gapuday ta iti anak ko manang Cora. May san, anay nga abogado, ti anak mo. Wan nga rod manang. Ket duan akaso tinay pangabak ti anak ko. Oh, apay nga rod asaan ka pa'y laang asumardeng nga agtrabaho. Kaya ti anak ko sumardeng akon. Gam, no sumardeng ak. Kasano kayo na customer ko? Sabagay, no sumardeng ka, ay saan minton amaramanan tinaimas a siomay, kan Shanghai mo. Iso nga rod nga aging ga iti kabailak manang ket agtrabaho akpay. Ay, sabagay tapno mawatwat mo't laang tibagi. Narigat ti agtugtugaw lahang. So, masapol awatwatan tibagi. Isardeng ko mampay to'y lugan di ta nakakariton nga aglaklako iti nyog. Kasla kayat ko ti uminom iti tupog ti nyog. Gumatang kayo tinyog, madam. Paul? Ha? Sika ka din day ta, Elena. Anya tinapasamakan ka? Saan ka di nakapagadalmat dagiti anak mo? Apay nakakariton ka nga aglaklako iti nyog. Sana nakalpas na kita anak ko. Nagisigog da. Saan na pala analpas ti adal da. Kasta ka di? Kat sika, asinsado ka. Anda pa yung lugan mo. Ay, ginatang ti anak ko para kanyak dayta. Nakaadal gayam ni Lily. Wan, may san nga abogado ita ni Lily. Kablaawan ka. Gaputan na paadal mo ni Lily. Agyaman ak, Paul.
Ikan na kiti upat a piraso anyog. Ang mga nukayat mo't natatang kananang ti uminom iti tubog tinyog. Kan uray ni Lili. Ang mga nukayat namat. O sige, mapitlang. Aging ka kadita. Awan pa'y planom amang ipaamam mo iti bagim ka ni Lili. Saan nga ta kababain? Awan man lat na itultulong ko iti anak ta. Anya ti amom, no bigbigan na ka nga ama ni Lili. Awan ba't siguro ti dakas na numamam mo na ka? Agtawon pa'y iti 17, idinadamag na may papan iti ama na. Sige, iyamamokin ko na ti kinasya sinok. Agsalukag ka, kan aramidam ti pagrubengam iti pamilyam, kat mabindisyonan ka, tatunggal rigat, adalata, katukad na aginawa. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay, apakasaritaan, anay tampok dito'y drama tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Isurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Triple R. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.